Tikulandireni ndi manja awiri mprogramu yetu ya zokambirana pano pa Zodiac Broadcasting Station. Ma program amenewa ni ma program amene tikhale tikupatsirani pano pa wireless kudzera mu bungwe lija la Women in News WIN, ndipo cholinga chake ndi kufuna kumva kuti kodi anthu achikulire akukhala bwanji kuno kwathu Malawi, ndipo ife ngati nzika za dziko lino udindo wathu kuyenera kukhala wotani pa nkhani yosamalira anzathu achikulire. Munongofotokozapo pang'ono kuti kuno kwathu ku Malawi mzaka zimene zapitazi takhala tikumva nkhanza zosiyanasiyana zimene anthu achikulire akhala okumana nazo, ndipo imene sikuti ndi nkhani yobisa nokhulupira ndithu ambiri tikudziwa. Anthu achikulire akhala akuphedwa pa zifukwa zosiyanasiyana, zina zokhuza ndithu nkhani ya ufiti ndi zina zambiri. Zimenezi ndi zifukwa kapena titi ndi zinthu zimene zikuchititsa kuti mabungwe osiyanasiyana ayambe kutenga chidwi kwambiri pa nkhani imeneyi ya anthu achikulire, podziwa ndithu kuti zikukhuza ufulu wawo wachibadwidwe, ndipo anthu atimayenera ndithu kukhala nawo malo amene tikukhala m'madera osiyanasiyana, koma zikumaoneka ndithu kuti mwina magulu ena anthu sakumakhala omasuka kukhala ndi anthu achikulire. Ndi ma program athu amene tikhale tikupatsirani pano pa wireless ya Zodiac akhala ndithu akuunika nkhani zimenezi, kodi anthu achikulire akukhala motani, kodi malamulo athu amene tinawo ku Malawi kuno akutha kuwateteza anthu achikulire, kodi chimene tikuyenera kuchita ngati dziko ndi chani. Ndeni mafana ndikulandireni ndi manja awiri mprogramu yoyamba ya zokambirana, ndipo mprogramu imeneyi lero ndimafuna poyambirira ndilandire William Kajampakeni. Iwo akuchokera ku bungwe la Tithandizane Older Persons Association, mwachidule amangoti OPA, ndipo bungwe limeneli lili ku area 23 mu mzinda wa Lilongwe. Tikulandireni ndi manja awiri Kajampakeni. Zikomo kwambiri a chance muloza banda olandira kuno, zikomo kwambiri. Ndeni mafunanso ndilandire mprogramu uyi Richard Masina. Iwo watu ndi mkulu oyang'anira ma project ku bungwe la Mai Mbambande Foundation. Tikulandireni Masina ndi manja awiri mprogramu. Zikomo kwambiri bwana, tathokoza. Zikomo. Komanso muzokambirana zimenezi tili ndi Steven Vinkhumbo. Iwo watu ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nduna uja woona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, komanso amayang'anira ndithu nkhani imene ya anthu achikulire. Tikulandireni Vinkhumbo mprogramu uyi. Zikomo kwambiri. Kuyambira penipeni ndimafuna kuti tikhale ndi chithunzithunzi Kajampakeni. Older Persons Association OPA mmachita zotani? Older Persons Association inayambira mu 2021 pamene a president athu Dr. Lazarus Makathe Chakwera anasainira imene amati African Union Protocol. Imeneyi ndi ndondomeko imene maiko amu Africa, atsogoleri amu Africa anagwirizana kuti pamalamulo amene timakhazikitsa maiko mwathu, kabiri timaona za ana, chitetezo cha ana, chitetezo cha amayi, chitetezo cha olumala, koma sikabiri kukhazikitsa lamulo loteteza achikulire. Ndiye anagwirizana kuti pakhale ndondomeko yoti dziko likatsimikiza kuti lifuna kuti likhazikitse lamulo loteteza achikulire, asaine protocol imeneyo, mgwirizano umeneyo umene umaonekera kwambiri madera atatu. Poyamba amanena kuti munthu wachikulire vuto lake lalikulu kwambiri limakhudza chuma. Atokoti pamene anali wachichepere kapena msinkhu wa pakatikati amatha kudzipezereka zonse zosoweka pa moyo wake, koma akakula limakhala vuto lalikulu. Ndi anaona kuti mbali imeneyi boma lofunika kuti likakhazikitsa lamulo liunikire mbali imeneyo, linthandiza bwanji kumbali ya zachuma munthu wachikulire. Kachibiri amaona za moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Kodi matenda akadwala munthu wachikulire mwina kupita kuchipatala amalandiridwa bwanji? Kumatheka mwina mwache malingana ndi anzathu ogwira ntchito za chipatala, munthu wachikulire uja amatha kumuonanso iwo ajawo munjira zosiyanasiyana. Mwina amaona kuti awawa kwakukulu vadyerera kale,
mwina tisitolimbana nawo kwambiri kuti mankhwala inde titawapatsa koma mwina bora kuthandiza achicheperewa. Ndiye imeneyo imakhala ngati mbali imodzinso yoti mukuwachitira nkhanza achikulire aja, chifukwa choti kuti afike zaka zimene zijazo si chifuniro chawo koma chimakhala chifuniro cha mwini wake chauta. Ndiye mbali ina imene amayiwunikira yonena kuti mbali ya nkhanza ndi kusalana. Mbali ya nkhanza timamva ndithu kuti zochitika monga m'malawi muno kuti gogo wina wagumulira nyumba, mwina waphedwa kumene chifukwa choganizira kuti chani ndi fiti popanda maumboni enieni. Imenenso ndi mbali imodzi imene timati ya nkhanza zimene ziwachitikira achikulire. Mbali ina yakusalana mutha kuonanso kuti ngakhale mmudzi mwina kumabwera zithandizo zimene aboma amapereka kuti muthandize nazo anthu achikulire. Tingopereka kuti mwachitsanzo ngakhale chimanga kapena mupatse achikulire, komano chimanga chija sikayikawi kunena kuti mungopatsa achikulire, amati anthu ovutikitsitsa. Anthu ovutikitsitsawo boma limatha kupereka ndondomeko kuti mukamayang'ana anthu ovutikitsitsawo muonenso kuti achikulire, mwina olumala, amasiye, mwina ngakhale ana olerana okhaokha. Ndiye bungwe la OPA limatsata ndondomeko imeneyo. Ndiye timati bungwe lija likakhazikitsidwa tsopano timalemba mamembala amene mumakhala pansi nkunena kuti mavuto athu dera lathu lino akulu ndi ati. Ndiye mumakambirana kuti ayi mwina mwache umphawi ndiye chikutivuta kwambiri, ayi matenda ndiye zikutivuta kwambiri, ndi zina. Ndiyeno mumanena kuti nanga mavuto ameneyo kuti tithani nawo tingatani. Ndiye manoti ayi tizisonkhera ndalama pamwezi mwina 500 ndalama zija mumazisonkhanitsa pamodzi. Ndiye manena kuti tsopano tizigwiritsa ntchito bwanji. Ndiye matayi nzathu akadwala tigwirizana kuti wadwala timpatse ndalama mwakuti apite ku chipatala, kaya mwina wamwalira kumene memba wanu wamwalira timagwirizananso kuti ndalama mwakuti zachipepeso. Ndiye zimene timapa kapena mwina pali ukwati mbanjamo mwina wamdzukulu kapena mwana, ndiye timagwirizananso kuti ndalama mwakuti tinthandize nzathuja. Kaya mwina mwache pali zinkhoswe za mtundu umeneyo, ndiye timanena kuti pamtendere pa mavuto mumathandizana kuti muchepetse mavuto amene mukutani mukumana nawo atsiku ndi tsiku. Ndiye cholinga chachikulu cha bungwe la OPA. Tathokoza kwambiri Kadya Mpakeni kuti mwatipasa chithunzithunzi ndithu chabwino cha bungwe lanu. Ndibwereranso kwa inu kuti mutifotokozere nkhani zikuluzikulu zimene anthu achikulire akukumana nazo, koma ndimafuna ndimve kuchokera kwa Masina. Tifotokozereni za Mayimba Mbande Foundation komanso nkhani zikuluzikulu zimene anthu akukumana nazo makamaka anthu achikulire ndi nkhani zotani? Chabwino, tithokoze kachikenanso. Mayimba Mbande Foundation ndi bungwe lozimira pa yokha imene inayamba mu 2020 mwezi wa September. Ndipo bungwe limene linayambidwa ndi Deborah Mbale amene ali ngati founder wa bungwe limene. Chiyambi cha Mayimba Mbande Foundation kuti mpaka nachisafike kuti ndi nthambi imodzi imene ikumayang'ana za ufulu komanso umoyo wa anthu achikulire. Chinayamba ndithu pamene ifeyo ngati bungwe tinkakonda kwambiri kugwira ntchito m'midzi. Timayenda m'midzi muja ndikumacheza ndi asungwana nthawi imeneyo, kumalimbikitsa za maphunziro abwino, kumalimbikitsa za umoyo wabwino, azimayi kumalimbikitsa mmenenso angathe kumazidalira kumakhala azimayi ozimira paokha. Nde chifukwa chonena kuti ntchito imene ijayo imatipangitsa expose kwambiri ku anthu am'midzi, tinazaona kuti pali gawo lina la anthu limene likukhala ngati kuti lusowekera chithandizo komanso chidwi as far as the community is concerned, limene linali gawo la anthu achikulire. Nde titaona kuti achikulire palibe thandizo lina lodziwika bwino, loveka bwino, lotchakuka limene akulipeza kuchokera kandi kumafumu, kuchokera kandi pabanja, kuchokera kamwina mabungwe ena amene ali mu deramo, olo even kuboma kumene. Ndi pamene tsopano tinazaganiza kunena kuti ifeyo ngati bungwe la Mayimba Mbande
chidwi chathu chikhale no pa umoyo wa munthu wachikulire. Ndeti nazayambano mapulogalamu pa chizungu timanena kuti ma charity drive amenewo timakhala ife ngati bungwe ndikumasonkhesa limodzi pa bungwe wathu komanso mwina ndi azizathu ena otidziwa timatha kumasonkhesa limodzi paka mwezi paja tikakayika pamodzi ndikukagula kantiziwiya kasoya pieces kashuga kachani ndikuzitenga zinthu zija ndikupita nazo mmudzi umene tikuona ngati kuti mwina mudzi uno tikafikire mudzi mwa Mloza ndikafika amene mujamo ndikathandiza ndeti kupanga zimene zijaso zinkationetsanso kuti chithandizochi inde chikukhala choti chikukwanira not kuti chikukwanira koma chikuwafikira anthu koma si chikukwanira chifukwa chonena kuti kashuga kaja kamankhaza kuti kakantikalowa nyumba muja ndekuti fere kamachoka mawa nkuja lino chidzukulu chokatenga chokagulitsa chokamwera kachaso ndekuti olokaphala agogo aja sanataniso sanamwe nde zimenezo zinatipangitsa ife kukhala ndi malingaliro onena kuti tipange zinthu zokhazikika zoti thandizo limene tikupereka kwa munthu wachikulire lizikhala looneka lizikhala lotchakuka ndipo umoyo wake uzionekadi kuti ukusintha. Ndi pamene timaganizano tsopano zokhala ndi timati elderly home. Ife ngati mayimba mbande tinayambano tsopano kumanga elderly home malo amene tsopano cholingalira chathu ndiyonena kuti azigogo azikhala pamenepo azilandira chithandizo umoyo wawo zisamalika ufulu wawo zisamalika ndikumaoneka kuti moyo wawo tsopano uli monga munthu ina lese mmene akhalira. Ndi nkhani ziti zikuluzikulu zimene zikumakhuza anthu achikulire amukakhala nawo amadandaula nkhani zodani? Choyambirira nene kuti tiyenera tivomekeze kuti moyo kumakhala mavuto ndithu. Moyo ndizosatheka kukhala opanda mavuto. Moyo wawina lese makhala mavuto chimodzimodzinso moyo mwa munthu wachikulire muli mavuto ena onena kuti ngopeweka mavuto ena kuti amabwera chifukwa zoti ndife wanthu tini moyo mavuto amatipeza. Mavuto akulu amene anthu achikulire amene wawa mukukhala kwathu amene tikuona kuti akumakumana nawo kwambiri ndi nkhaza ndi vuto loyamba kwambiri limene akumakumana nalo madera osiyanasiyana kumalinganaso ndi zimene ife takumana nazo. Vuto lina lachiwiri ndi njala ndi vuto so lina limene lagwera kwambiri makolo athu agogo athu m'madera osiyanasiyana. Mwina ndisanafike potchula mavuto ina ndi ena ndingopanga ko focus mavuto awiri amenewa. Vuto loyambirira la nkhaza ndi vuto lopsa kwambiri chifukwa zoti nthawi zambiri titangona zoti 90% ya gwero la vuto limene lumachokera pati titha kuti muchichewa timati pabere pawo pazigogo aja kapena kuti mnyumba mwawo mmene si limene limachokera kutali kwa anthu ena limachokera mkatikati. Nde chifukwa zoti vuto limene lijalo limachokera mkatikati nthawi zambiri limakhala lovuta kuti panga identify. Zimayenera kuti zilengere kuti agogo aja amasuke kunena kuti koma ineyo nyumba ndikukhalamu ineyo pabanja ndikukhalapa ndikumana ndi izi kupanda kutero zimakhala zovuta chifukwa zona zoti anthu amene amakhala kuti azungulira mzigogo uja kuti kamuteteze kampatse chakudya ndomwe aja amene amakhala number 1 namulasa namunena kuti nthakati na kamba zambirimbiri ndomwe aja amene mwina nkhani imene kuti ifufuza amayenera kukhala ngati pa chizungu timati witness kapena kuti mboni onanene aphelele mphongo kuti izidi nzona zikuchitika. Chifukwa zoti ndomwe aja amene amachita zimakhala zovuta kuti zitsimikizidwe kuti nkhani izizi zikuchitika koma ndi nkhani yayikulu imene ikutenga miyoyo ya zigogo ikusautsa miyoyo ya zigogo m'madera osiyanasiyana. Vuto lina limene natchula lija la njala ndi vuto so limene silikutenga miyoyo ya zigogo madera osiyanasiyana chifukwa kwani anthu ajawa amakhala kuti mphamvu zatha. Kuno dziko la ife la Malawi ndi dziko limene timadalira ulimi ngakhale ife wachinyamata masiku ano tumathamangira mu ulimi momwemo chifukwa ndi makolo athu amene anatikulira kuti kuzira kuti chuma chathu chili mu ulimi ngakhale azitsogoleri athu amatilimbikitsa nkhani yomwemwe ya ulimi. Nde azigogo aja ambiri ndiona kuti wani malo olima alibe anagulitsa mwina ena iwowe kutheka so anagulitsa ena analandidwa nkhani zosiyanasiyana. 2 mphamvu zidatha
kuti akapezeke zoti atenga khasu nakalima nde gwero limene mwina make amadalira kuti mwina make kachithandizo kamene kunkuchopa ndi mwina mapulogalamu aja antukula pakhomo mwina chimanga china chake chikagayidwa kanguti so zimene zijazo si ma initiative oti amakhala very vibrant komanso amapeza anthu ngati amene aja nkumathandizika ndi mavuto akuluakulu amene mwina pakali pano amene ndingatchule. Chabwino, tili mprogramu yitu yapadera zokambirana ndipo programu imeneyi ikufikani pano pa Zodiac kudzera ku bungwe lija la Women in News tukambirana nkhani yokhuza anthu achikulire kuno kwathu ku Malawi ndipo tamvapo mavuto osiyanasiyana amene anthu achikulire akukumana nawo. Avinkhumbo ku ndunaku mumamva zotani mukakhala makamaka za mmene anthu achikulire akukhalira? Moyo wa anthu achikulire ku Malawi kunoko tinganene kuti ndiovutirapo amene afotokozera kale anzangawa. Mavuto ena ndi amene omava kale kuti nkhanza ambiri akumana ndi nkhanza komanso nkhani ya njala ndi vuto solina limene akumana nalo achikulire. Vuto linanso limene akumana nawo achikulire ndi nkhani yoti anga chithandizo cha kuchipatala akadwala. Achikulire ambiri mwayi oti athandizidwe kuchipatala bwinobwino sumapezeka. Kupita pasogoloso pali kuonjezeranso pamene popo pali nkhani zonena kuti boma limakhala likukonza mapulogalamu osiyanasiyana oti athandize anthu amene alovutika mdzikomo. Koma tikayang'anisitsa kwambiri timapeza kuti mapulogalamu amenewo achikulire ngakhale amatchulidwamo kunena kuti programu iyi tabweresa ncholinga yoti ithandize anthu osaukitsitsa koma mukapeza kuti achikulire ambiri zimene zonse zimafikira. Ndi izizi zimene zimapangisa kuti moyo wawo sono momoti uzikhala kuofewerako umakhala ndithu moyo olimba kwambiri chifukwa chonena kuti kulephera kwa mapulogalamu amene kuafikira anthu achikulire achi kumapangisa wani kuti umphawi wawo upitireso kuipira. Ndiye nthawi zambiri anthu amene ali pa umphawi ndi amenenso amakumana ndi nkhanza kwambiri chifukwa mukhoza kundisimikiza inuyo kunena kuti tiyerekeze achikulire amene akupezeka muno mu area 47 ndi achikulire amene akukhala mwina ngati kuntandire kwa senti amene angakumana ndi nkhanza kwambiri ndi amene akukhala madera amene wangati kwa senti kuti so munthu amene ali pa umphawi ndi amenenso amakhala pa chiopsezo chachikulu choti alandire nkhanza. So titha kungonena kuti moyo wa munthu wachikulire kunoko ku Malawi pakali panopa ndi moyo wovuta kwambiri akukhala moyo wovuta kwambiri chifukwa mukati muyende makukamu muli mavuto. Nthawi zina anthu amadibweresera malipoti ena aje unena kuti iwe wekha umatha kukhuzidwa koma kuona kuti kodi ndeti panga bwanji. Ndiyo kumazifunsa unena kuti anthu awawa akupezeka kumalo komweko kumene tikunena kuti tili ndi program yoti kuthandiza anthu osaukitsitsa koma ukapeza sukuli munthu wina amene mukayiona situation yache iniyo kumamvanso chisoni kunena kuti kodi ndeti kupanga chani. So chifukwa cha zimenezozo ndi chifukwa yake ife kunduna kwathu tukhala basi kumaona kuti kodi tisinthe bwanji zinthu. So munjira imodzi yofuna kuti tisinthe zimenezizi tili pakalikiliki ofuna kubweresa mapulogalamu ena amene ali apaderadera ongothandiza anthu achikulire kuti mwina miyoyo yawo ingasinthe. Koma kunena mwachidule moyo wa munthu wachikulire kunoko ku Malawi pakali pano ni moyo wovuta kwambiri. Akaja pakene ndimafuna kuti mundipase chithunzithunzi nkhani ya nkhanzayi ndi nkhani imene ndithu ikubwera kwambiri komanso ndi nkhani ndithu imene takhala tikuimva kwa nthawi yayitali. Pali nkhani imene afotokoza swavi mkhumbo ya kusalidwa kapena ndi mapulogalamu amene samapanga include kwambiri anthu amene ndachikulire komanso mwina nkhani ya zaumoyo. Ndimafuna tikhale ndi chithunzithunzi cha nkhanzazi. Nkhani ya nkhanzayi ndiyotani tikamamva kunjaku tizikhala ndi chithunzithunzi chotani kuti ndi nkhanza zake zotani zimene anthu achikulire amakumana nazo. Zikomo kwambiri chance ineyo mwina mungandilole ndipereke zitsanzo ziwiri za nkhanza zimene zinachitika monga ku dera lathu ife ku opa yathu. Poyamba tinali ndi memba amene anali wakhungu.
woti kuchipatala adanena kuti ino inuyo panopo palibe chimene chipatala chingapangenso inu kungolanuli mpaka kumwalira basi. Ndefe ngati aopa tidanena kuti chabwino vuto lidafika pamenepa nanga inu mungafune chithandizo chotani ngati pala kama ayo kuthandizani mungafune chani. Anachula zinthu ziwiri, anati ineyo mutapatsa mwayi woti kundigulira timati ndodo ya nyensi pachizungu amati white king kamene konkonena kuti wakhungu atha kuyenda pano kuyenda distance yaikulu osagwanzeja kama musonyeza kuti uku kwabwino uyendani uku wopanda munthu kumugwira dzanja kuti tiyeni ntapezeka ndodo kamene koko nditosangalala kubasi. Chachiwiri nditapeza mwayi woti ndipite ku Mulanje School of the Blind kumeneko nditokaphunzira brelo ndeno zinthu ziwirizi ntapeza mwayi ndikathokoza kwambiri. Ndefa opa tidanena kuti okay tiye ndipite ku Ministry of Gender ku Social Welfare napita kwa DC ku office ya Social Welfare kukafotokozera tili ndi member wathuyu ali mvuto ili afuna zinthu ziwirizi mungatithandize bwanji. Anati kunoko singathe kuthandizani koma mupite ku Makoha ku area 14 ndipo ngatotani kuthandizani. Ndeti napitanso ku area 14 kukafotokozera ndi anoti ngani andodo White King koma ku map kubwaira hospital kumene ndiye kulika office ka map menekoko ndiye munthu akapereka dendolo limeneli. Koma izi zapita ku Mulanje School of the Blind ali nzaka zingati munthu ameneyi ndedati ali nzaka 76 ali 76 ndiye tivutikiranji 76 zili mpindulanji muthandiza munthu wa zaka 76 ndiye nawo zati kuti inuyo nkhaza zimene ife timakana ndiziti inuyo mukuona ngati kuti munthu ameneyu tanganizani atati wapita ku Mulanje School of the Blind ndikukaphunzira brelo ndikumathowerenga baibulo kapena newspaper kodi adzukulu ake ataona kuti agogo anali munthu basi ngokhala chinthu koma pano pakutha kuwerenga adzukulu angamve bwanji. Ayi chabwino ndeno bwanji mutipatse phone number yawo kuti ku Mulanje School of the Blind akadzatifunsa kuti muli ndi anthu ofuna kuti abwere ku training tidzatha kutani. Komano atapereka kale chithunzithunzi choti munthu wa zaka 76 alibe ntchito imene daona ngati mbali imodzi yachani yankhanza iti. Chitsanzo chachiwiri tinali ndi gogo wathu mmodzi member wathu amene January February pamene boma limakondopereka ndalama za mtukula pakhomo agogo akewo amalandira ndalama nde iwaja adamuphunzitsa adamuza pini yawo ya phone yawo kuti amata kuntuma katenge ndalama ndeja kadafika ndemene kachako adanota agogo bweke phone yanu ndiacha funa phone yanga iweso mmeso uli ndi akufona ale ata ndibwerekani ndi anambwereka phone ija ndanonda papita 3 days phone ija sakutani sawabwezera ndi anazati kudiwe tsopano phone yanga ija ndikuifuna agogo ino phone yachaniso kodi ino tango zisiyana ali ayi phone yanga ndi amilandu pamene ngati phone ya milandu boy wa magaliza zantukula pakhomo kuti mwina nthawi ino nthawi zonse ndalama zitotani nde uyu atondisokoneza ayi basi phone yanuyo basi bakhalani nde anzawo anabwera uzauza amene amandirana ndalama zantukula pakhomo ati inetu zalowatu ali inetu mwana wandiranda phone itu nde anabwera no kwa ife udzatuza kuti inetu mwana wanga wandika pa chipinjo chimenechi ndefe tinapita aopa tuti mwana wetu kumufuna wapita kusika kenaka tuti mumuitane tibweranso mawa tidzampeze titapita kunadzapeza kuti mwana uja akuti foniyo dakapitisa kukonzetsa ndetuti nde liti ale papita 3 weeks nde kuti ukanika kukonzatu nde upita ukatani ukatenge ife tifuna kwina kotani kukakonzetsa nde chabwino nde madzulo titapita anatuzota kashopo kacha adetseka anthu aona kuti kadapita kuti koma kashopo adetseka nde phone yo nde kuti mwina adatenga kapena adetseka nde kuti ayi phone tikamapitisa kukonzetsa timachotsa khadi yo ili kuti alo nasungisa nzanga ino nkachikoma kanga titapita kusika nde tutipita pompano poti kudikira katenge
nde iyo janapita kukamfuna nzakeyo akubwera zatu zata wapitanso kungwenya kunsika mpedaona kuti no apa chilipo chima chikutani chiuchitika ndedamuzoti mama atikubweranso khadi yotidani tifuna ndiye tidapita mmawa atakati ngati khadija kuika mu foni ya secretary athu kunchita che kuti panene ma transaction otani ndiye kunazepa zoti asimuna ndalama iliyonse ndiye daona kuti cholinga chake chachikulu chinati mwakalowa ndalama iye atani ndiye daona ngati njira imodzi yochita nkhanza agogo wake imene ndingopeka nzambiri komano ziwiri zokha zikoma. Ndimafuna kuti tilankhule zinthu zimene kunjako anthu amalankhulira. Anthu amanena kuti kulera kapena ndithu kukhala ndi munthu wachikulire ndikovuta. Ndizoona zimene zakaja mpaka kwa anthu ena amati ndizovuta chifukwa munthu akakula zofuna zake zimasiyana zimene mwina achichepera akutani akuganiza amaona ngati nzovuta koma sikukhala kuvuta zimasiyana ndi kaganizidwe zimene wakuyembekezera zimene akuyembekeza munthu achikulire uja zimakhala ngati zikutani zikusiyana ndi amaona ngati munthu uja ndotani ndovuta koma kuti tinena kuti injeno kuti achikulire amakhala ovuta aya apo ndi ena atopezeka ovuta koma overall titakuti akumakhala kusiyana kaganizidwe kuti chimene akuchiona ngati ndivutocho koma mwina si vutocho. Amasina mmakhala ndi anthu achikulirewo tsiku ndi tsiku experience yanu imakhala yotani? Experience imakhala ndithu yovutirapo. Tikunena apa kuti ndi munthu umene anenera bwana wakuti nthawi zambiri imakhala maybe ma desires kapena kuti zofuna zoyembekezera zosiyanasiyana. Munthu wachikulire ndi munthu ngati wina aliyense amene wakhalapo sopa uchinyamata, wakhalapo sopa umwana, wakhalapo pa unchembere mpaka na umafika kukoma khwima. Nde sikuti tinganene pa titauti ma characters ena amene anali nawo pa uchinyamata amakhala kuti atheratu yayi amapezeka zoti ngati adalwa umbombo amadzakula nkukhala ndithu kankhalamba ndithu ka umbombo ndithu mandiva ngati anali wabibida amapezeka kuti kabibida kaja kukhwima nako kalipo ndithu. Ineyo ndakumanapo ndazigogonena kuti foja ujayo kuchita kukakamiza kuti asiye. Ndakumanako ndazigogo ajaonena kuti akangotele ulandazi maye omene pathaulo ponde kuti kaja kofwenkha kaja kafoja kali pati. So pena pake timazilakwitsa timanena kuti anthu achikulire mwina ngovuta mwina anthu achikulire janjani komano by the end of the day it goes down to chikhalidwe chimene munthu uja ali nacho ndi mmeneso wakulira. Nde zimene zijazo zimene zimapanga determine kuti munthu uyu atithaonazo kuti munthu uyu ngovuta kapenayi koma kuti tingopanga categorize kuti achikulire ndi anthu ovuta kulera nde kuti pena pake tikulakwitsa kuti tinenenso kuti AI tiapange play as victim as much pena pakenso tikulakwitsa chifukwa nawonso ali nako kaudindo kamene amenera kukhala nako kuti umoyo wawo uzikhala wabwino. So ndi chinthu chovuta kwambiri kukhala ndi munthu wanchikulire because pena umazakumana ndi munthu ngati amene ujawo kuti mwina kakalekita kake kanayi kosakhala bwino pena umakumana ndi munthu onena kuti uyu wakalambiramo ndithu ali ofatsa uyu uzochita zake zabwinobwino zimene akumana nazo zisamene kuti azikumana nazo ya. So amakhala ma experiences osiyanasiyana samakhala ofanana amakhala ma experiences osiyanasiyana based on ndi mmene azigogo jakulira. Ifeyo ngati feyo amayimba mande nditengerepo mwayi kuti mwina ndinene kunena kuti mwina thokoze Mulungu kuti mwina azigogo amene tikusamala kapena amene tikugwira nawo ntchito ndamidzi kwambiri kwatiye chitukula mudzi muja bwana muli apa muli chikhalidwe chosiyanasiyana chikhalidweso chimapangaso contribute kwambiri ku welfare ya azigogo aja because timapeza amene mujamo muna kuti zikhalidwe zina ndi munthu achikulire zosalingana zosagwirizana. Simunga mayembekezere kuti munthu ngati achikulire ngati amene uja wakhwima nde kuti uyo tikumamuthamangitsa
kumakatani mwina sindifuna ndiyankhule pano fa nkhani achikhalidwe yovuta komano zinthu ngati zimene zija zoti timati tikakhala zimaoneka kuti andikuti mgogoja unchotse muchinthu ngati chimene chijacho kuti mpanga channel kwa anthu ena mwina zimazooneka achansewa ambochita nkhaza kwa anthu komano tikati tiziyang'ane ndi diso lina lachidwi nthawi zina simakhalaso nkhaza nthawi zina zimakhala kuti ungofuna umpange channel munthu uja koma nthawi zinadi ilipo imeneno tikumapanga take advantage of kukula kwawo kuti mwina sangathe kuyankhula sangathe kuzimira paokha nde tumapanga tumalowetsa ma practices osakhala bwino mapanga nkhaza kamene ananenera bwana kuti kufika pa mdzukulu kuba ndithu kathandizo kamene wachikulira kuyembekezera komanso meneso ananenera kuti maofesimu mabwana ifeyofe nthawi zina timati tikamaona anthu ngati amene ajawa timaona ngati anthu osafunikira kwambiri kuti mwina chithandizo chimene tikuyenera kuti apatse nchosayenera kapena kuti nchoti tingo chopanda pake ndapatse mpaka nawawa zikathera kuti so mindset imene jaso ndimene kumapangitsa kuti chisamaliro cha zigogowa chizikhala chovuta anthu komanso mwina ndingotengerapo mpata ndinene kuti ifeyo achinyamata nanji ifeyo amene tikukhala kwambiri muno mtawuni oti tikakhala moyo wathu ndi wapafoniyu taona kuti mwina timangokhalira kuona kuti kodi pa Zodiac Online pali chani sitikudziwa kwenikweni value ya umoyo tikatengera lowa midzi muja ifeyo so achinyamata tumakhala number 1 omakwenza mchitidwe umene wozuza anthu achikulire kudzera mu ngakhale matsamba athu anchezo komanso approach yathu imene tikuyitenga tikaona anthu ngati amene ajawa pena pake ifeyo achinyamata sitikumatengapo gawo labwino ndezo senzo zikumapanga ndithu contribute kuti munthu moyo wa mena nanenaso bwana kuti moyo wa munthu achikulire uli ndovuta kwambiri ndi ndovutika so zonsezi zimapanga zikumatipangitsa kuti tikamona mgogoja tizimuona titeona zoti like a coat of many colors nditha kutero ndikamaona mavuto amene afotokozedwa mu program iyi ndikukhala ndi chithunzithunzi cha mwina amene maiko ena akunja amachitira ndipo ndimafuna kuti ndimve kuchokera kwa akuluakulu poti tili ndi mwayi kuti tili tinanu pa program imeneyi maiko ena akunja munthu akakula amamtenga kuti akakhale ku nyumba yapadera yes kumene amakasungidwa kwambiri kuno kwathu Malawi anthu achikulire timakhala nawo ndithu m'midzi mwathu mosiyanasiyana poona mavuto amene alipowa makamaka nkhani ya nkhanzayi tinene kuti family yathu kapena banja lathu mabanja athu family unit yathu ya ku Malawi kuno ndiyo konzeka kusamalira anthu achikulire bwana mloza ndinene apa sifokozeka choyambirira chifukwa chonena kuti uphungu weniweni tilibe kapena kuti experience tilibe zinthu zimene sitidazionepo zikuchitika komanso titha kunena kuti mgawo lina ndifeso okonzeka kutero bwana ku Australia mukafufuze budget kadusa ya boma ya dziko lawo about 65 or 60% ya chuma amachipanga allocate ku anthu achikulire chiziro chasamala anthu achikulire kudzera kani mabungwe kudzera loma initiative ya boma amene kuti achikulire azisamalidwa kapena ku Malawi kunoku chisamaliro ngati chimene chicho kulibe choti anthu tingakhale ndi chidwi kunena kuti agogo anga akula ndikayike pena pake asamalike that's why ife ngati amayimba mbande koyamba tikumanga elderly home focus yathu kapena kuchithunzithunzi chathu chili ngati pamene pokuti pamene anthu akukula akusowa chisamaliro azipeza malo ena ake oti nkukhala pamodzi nkumasamalira komano izizi zifunikanso kuti a lot of awareness kuchokera m'mamidzi kuchokera pabanja pamene komanso kakudzera ma radio programs ngati amene kuti anthu tizadziwitsa chifukwa enanso amati kumene kunde kwasalako kwasiya kunyumba yapadera amatero kumene so zonsezo zikungofunika uphungu wabwino kuti anthu adziwe kuti ndi gawo limodzi lotetezera ufulu wawo mwachitsanzo tili ndi ma orphanage
tili ndi maorphanage ambirimbiri amene ana amasiye akusamalidwa ambirimbiri ambirimbiri titi ujendera ambirimbiri komano achikulirewa alibe malo ngati amenewo. Ndavako eneyo nkhani zambirimbiri zoti ukapita ngati wachikulira akapita ngati ku social welfare kucha. We have had those cases reported to us. Kupita ku social welfare kucha ukamuza kuti kunoku kulibe malo ako, palibe malo tini ngakusunge, mwina mupite ku polisi, mwina mukapenge kwakuti koma ife ngati boma tilibe malo ti tingakusiyeni tingakusamala. So kuti even mechanism imene as a government they do not have, they are not seeing it like that. Mwina pesa azathu akujenda alipo, mwina atuuza kuti mwina ndondomeko zimene akuyika malo ndijani kuti mwina vuto ngati mene alitetse. Koma so far ine ndikuzeni bwana mloza malai munomu mulibemo malo nena kuti wachikulire mutha kumona kuti akugona panja paja nkuntenga nkukamsiya kuti malo awa specifically achikulire kuti muzisamalidwa chithandizo chilipo, not even from the government or what. There is no such thing. Asana bwere Vinkhumbo ndimafuna ndimve kuchokera kwa Kajampakeni. Ndife okonzeka ngati mmene timakhalira, mmene takulira muchikhalidwe chathu ndi zina zonse kuyang'anira anthu achikulire. Ine maganizo anga ndionena kuti mmene Amalawi tilili ndife anthu Amalawi achikondi kwambiri kwa makolo. Ndife Amalawi achikondi kwambiri generally sambira amene angalolere kuti kholo lake lizivutika chifukwa choti lakula kumazunzika iwo wali pabwino. Koma ndiona ngati vuto lalikulu lonena kuti umphawi wakula kwambiri malemuno, ngakhale kufuna munthu atafuna koma capacity yoti angathandize kuti mwina achikulire akhale moyo wa bwinobwino palibe. Ena afe ngati tikuoneka chonchi mwina mwache chifukwa choti ana padakapanda ana sibwenzi tikubaoneka chonchi. Ina nditokuzani panopo ntchito nasiya 23 years ago, ntchito yolipidwa 23 years ago. Komabe chifukwa ana amandiyang'anira bwino kwambiri ndikuoneka bwino mwina kuti timbavu dakalipo. Koma dakhala kuti nalibe sinaphunzitsa ana kuti ndili basi kunto wachikulire sibwenzi ndikuoneka chonchitu. Koma anawo chifukwa ali ndi kuthekera amatisamalira, akazi wanga ali kuthekera amatisamalira, ale kote Amalawi ambiri ali kuthekera. Ndikazi naye zoti chikondi timakhala nacho kwambiri kusiyana ndi mmene amachitira kapena ngati maiko wa azungu kuti munthu akankula basi old people's home. Amalawi chimezo sichingakheche ndi last thing. Koma nditu tingakonde ngati mwayi takhalapo tidzaona gogwachi makati olimodzi mpakano asazike kuti basi masuku amene ndipasa chauta akwana. Ineyo ndiona ngati kuti umphawi ndi umene wakula kwambiri tilibe kapasi chilakolako timakhala nacho. Nditu Vinkhumbo, mmene timakhalira kumalawi kuno ndifedo okonzeka kumakhala nawo anthu achikulire kapena moyo wathu umakhala ife basi ifeyo amene tilipofe tikakhala ndithu kaya ndife achinyamata kaya tikakhala pa age ina koma mwina zikafika kwinako kumana rai. I think chimene chakula ndichonena kuti mukayiyang'ana family ningonena kuti chikhalidwe chathu ifeyo ngati Amalawi komanso ngati mene timakhalira anthu ambiri maiko akuno ku Africa timakhala pa moyo okhala ngati wa communal family. Imakhala kuti iweyo ndi akazi ako ndi ana ako komanso azing'ono ako ndandani azibale ako onse imakhala ngati family. Koma sopano mukati muyang'anisitse zaka izizi zimene tikukhala panopa kwambiri family sopano ikungokhala amuloza ndi akazi awo ndi ana awo zathera pati pamenepo mwaona. So chifukwa chonena kuti chikhalidwe chokhala ngati banja anthu kuti ndinu banja kuzitenga kuti aliyense amene ali wamagazi yanu ndi m'bale wanu panopa chikuchepera. So izizi zimenso zopangisa unena kuti mwina anthu amene ali achikulire azipeza kuti chisamaliro chote achipeze kuchokera ku banja chikukhala chovutirapo. Nkhani ina ndionena kuti mina nenenaso achikulira unena kuti umphawi chimenso tiona chonena kuti mukati muyang'anisitse kwathu kuno pakali panopa achinyamata ambiri
alibe chochita chenicheni. Kotero kunena kuti akumakhala chionena kuti azipezere zinthu pa iwo okha zomakhala zovuta. So chifukwa choti iwo akuvutika kupeza zinthu ndikovutanso kuti akathandize wachikulire amene ali naye pafupi. Kupitiriza kwapo ndikumapeza kuti nkhanza zija zomakulira kwa achikulire fa achikulire aja mwina ena amene akumapeza kuti ali ndi kena kake. So ifa dachinyamata wa alibe ndi amanena kuti uyu na siwakula kaya mwina ali ndi munda timulande munda utizani tizilima ndife kaya ni nyumba tigulise nyumbayi ife tikhali ndiyani ni ndalama. Ndi kunena kuti kuchisamaliro choti wachikulire achipeza kuchokera pa banja muzaka izizi chikukhala chovutirapo chifukwa chonena kuti mene ndafotokozera mja kuti mabanja somana kukhala ngati akungokhala apa chiweniweni anthu iwe ukakwatira ndi akazi ako ndi kuti ndi ana ako ndi kuti niyo ndikachani ndika family kanu kathera pati pamene ana anu mwina mupeza kuti even bambo anu ana anu sakukacheza nawo. Ndechifukwa kuti ana aja sakucheza ndiye agogo awo nzovuta kuti ana aja atakula sangakathandize agogo awo aja sizingatheke chifukwa kuti ndi anthu onena kuti sakudziwana. Mapeto ake ana angokula mtawuni momuno kubadwa area 18 health center kuphunzira school konko kumphungu chani luwana kubwera kuyamba ntchito momuno zoti bambo awo aliso ndi bambo awo kumangomva osapita kolo kacheza nawo. So ndikovuta kuti anangati amene ajawa kuti akathandize nani wachikulire. So zinthu ngati zimene zozo zimene zikupangisa kuti mwina chisamaliro chopita kwa achikulire kuzera kubanja chizikhala chovutirapo. Kukamba za nkhani ya kuti achikulire mwina tizayatenga azikhala pamalo amodzi zimene zozo sikuti ndi zolakwika si zolakwika yayi chifukwa tikayang'ana kutengera ku maiko anzathu aku Ulaya uko ndi chikhalidwe ndi zinthu zoti sizayamba lero ndi chikhalidwe chawo. Ifeyo kunoko ku Africa tikungotengera kuti tizipanga zinthu zimene zozo. So ifeyo ngati kuboma chimene timapanga timalimbikitsa kwambiri ndi kulimbikitsa kuti wachikulire akhale kumudzi kwake kumene akukhala asamalidwe ndi banja lake komanso anthu ozungulira. Koma chifukwa chonena kuti zimachitika ndithu kuti pali ena aja amene chisamaliro chimavutirapo kwambiri ndikoyenerabe kuti pazikhalabe mwina malo onena kuti achikulire akhoza kukasungidwa. So mukangana mu ndondomeko zathu zakagwidwe ka ntchito ndondomeko imeneyo ilimo timanena kunena kuti pamene pavutitsitsa tikhale ndi malo onena kuti wachikulire akhoza kwadani kukasamalirwa. Komanso ifeyo tikupanganso tikulimbikitsa onena kuti mwina ine community muzikhala malo amene achikulire akhoza mabwera kukhala pamodzi kuchezacheza madzulo aliso bwerera kwawo ndisizoletsedwa ndi zololedwa chifukwa chonena kuti tumakumana ifeyo mena anenera kuti mwina apeza wachikulire pira mwina ku social fair kwadandaula akamuzaona kuti ifeyo malo kuti tikusungeni kulibe ndizoona ndipo takhala tikukumana nawo anthu ngati amene unena kuti tsopano munthu uyu tipanga naye bwanji. Koma chifukwa chonena kuti mwina mbuyo mutinalinso ndi anthu ena amene anali ndi malo awo timatha kuapempha kuti ayi feta tili ndi munthu amene wavutikitsitsa ndiye timafuna kuti mumutenge akakhale nawo kaye kumalo amenewo. So pakali panopa sitinganene ndi zimene zolakwika sizolakwika komano ngati boma chimene tipanga tikulimbikitsa koyambirira ndikunena kuti anthu asamalidwe ndi banja lawo. Chabwino ikuoneka ndithu kuti nthawi yathu ikutha timafunisisa ndithu tinakakambirana zambiri koma ndimafuna ndiyambe ndi akadya mpakeni tichite bwanji ngati dziko kuti kukhala kapena titi moyo wa anthu achikulire ukhale moyo wabwino. Ndimaona ndisanabwere mu studio muno kuti panafika ndithu nthawi ina yake kuti anthu pafupifupi 26 anaphedwa achikulire kamba kuganizira nkhani zosiyanasiyana zimene si nkhani yabwino zimene sizimaonesa ndithu chithunzithunzi chabwino cha dziko lathu ngati la Malawi. Tingatani kuti well-being ya anthu achikulire tipitise patsogolo tisamakhale ndi nkhani ngati zimenezi za nkhanza mwina amukwirira munthu achikulire fora amaganizira za ufiti ena mwina sakupatsidwa chakudya kusalidwa ndi zina zotero tichite motani ngati dziko. Zomwe kwambiri chance ndi anzanga amene tinawo pano ine ndikuona ngati kuti
mlozo umene African Union anawukonza kuti no mapresident akabwerera kwawo akaganiza zokhazikitsa lamulo loteteza achikulire. Mlozo umenewu ndi umene ungatiunikire kwambiri kuti zofunika kuchita ndi zotani. Mujanenena mujoti poyamba amene kuti moyo wa zachuma tikaona mavuto ambiri tichulawa kati chula za chakudya muone kuti munthu ngati alibe ndalama agula chakudya sangati ndiye kuti nkhani yakulu yoti ino boma litakhalira ndi njira yonena kuti achikulire ndithu adzilandire kena kake pamwezi ndithu kuti mwina kasopo kashugako tunenako at least kuchokera kandalama kamene kangachoka kuboma. Ine ndiona ngati njira imodzi yochepetserapo chani mavuto ena chifukwa achikulire ena amati akapita nkale kuchipatala dokotera kuwaona kuti abatu nkusowa zakudyatu chimene chili pawo ngofunika zakudya za magulu 6. Tsono taganiza munthu zakudya za magulu 6 nkhalamba wachikulire ngati amene akazitenga kuti agule zipatso agule kanyama agule nde zimezo ndondi mutokulu lipati kachuma kandalama kanditu katapeza kuti boma lidziona kuti wachikulire kaya popeza kuti sindizanza kuboma ati uzabe kuti kodi wachikulire mumaneo kuti ino wazaka ziti koma fera tengera ngati boma ngati tenga bungwe la manepo ma network of older persons zimene amatiphunzitsa tikamakhatikisa maopa amanena kuti wachikulire nzimayi ambira zaka 50 nzibambo zaka 60 akuti amene pa zaka 50 nzimayi kuganiza zimene mayi amadusamo pomafika zaka 50 zo wakula watambiri wati mwina so kumaona kuti yashi mwina obereka ana 10 ana 8 kuwasamalira amene pamene afika zaka 50 ndeti iyeyo zotanga zichite zozithandizeka zosowa kwambiri bola nzibambo koma nzibambobe zaka 60 azitengedwa ngati chani wachikulire kuti ngati boma litaganizirapo kuti tathandize achikulire. Ine ndikuganiza kuti zaka zisakhala ngati renji imeneyi kumapatsekena kake mavuto ambiri tikukambawa atochepa chifukwa nkhanza zomwe tikunenazi monga ananena vinkhumbo monatika kukulunso ngakhale amasina kwakulu kumakhala kuti kusowa kuti ino chochita kumayang'ana katundu amene gogo wawo anadzichitira adakali ndi mphamvu akumayang'ananso pamenepo awa adakapita kuti ife tigulitse nyumbayi mwina tingakatamuke kapena munthu nzimene zochitikadi panopo ana kumafunafuna mapepala a nyumba osati kuti koma afuna kuti awasatse iwo dakali momwemo kumakusatsira malonda nyumbayi uli muti anzindira anthu akubwera kuti nyumbayi tatani tagula koma zonsezo umphawi ndiye number 1. Ine ndiwana choncho nde mbali imene itakonsedwa imeneyi yankhanzayi ndiona kwambiri zakhala bwino kuti tsopano apresident asayinira bili imene yachikulireyi chifukwa chokuti tsopano nditi mutha kukhala zilango zoti kale mwina ngakhala koti zimavuta kuti kodi uyu wapanga izimu tingapangene bwanji koma panopo kuti ndilamulo ngakhala koti ngati monga aja amafuna kumakakwirira munthu unzawo wamoyo kuti ayiweyo tikuganiza ndiye amene wapha munthu amene kufuna amkwirire nditi muje amene womonga panopo ndiganiza akoti angavutikenenso ameneyo basi mmene amachita zilango zokuya zosiyanasiyana ndikuganiza kuti zilango zimene zino tsopano boma lili mphamvu ngasi pali lamulo ndi njira imodzi yoti ingathandizire kuchepetsa chani mavuto. Ine ndimaona ngati choncho. Amasina tichite bwanji kupita kutsogolo kuno nkhani za nkhanzazi njala za umoyo kusalidwa ndi nkhani zikuluzikulu kwambiri zimene anthu achikulira kukumana nazo. Nkhani zimene zizi kupita chitsogolo ndimaona ngati kuti tikhale ndi malingaliro kapena mindset approach yofuna kuteteza miyoyo ya zigogo. Nkhanza zina amene nanena kuti zina zimachitika pabere, zina zimachitika pamudzi, komanso zina zimatha kuchitika pa national level kani maofesi machani. So zonsezi zitengera kwambiri ma awarenesses ma uphungu wabwino oti uyambe kufala kuyambira ngakhale tikukamba panopa kuti kwasayinidwa bill
yonena kuti iteteze ufulu wa chachikulire. Mutha kudziwa mukuti mfufuze mumvetsetsanso kuti almost maybe 90% of anthu kumalawi kuno sakuyidziwa bili imene kuti ndiyotani imati chani ndipo ukamba ziti. No one else knows apart from maybe anthu akuluakulu, anthu akunduna, anthu chani. So zinthu ngati zonsezi zikuyenera kuti zitambasulidwe bwino, zitengedwe, zilowedwe, zipitidwe m'mudzi, zipite kwa mafumu, zipite kwa anamba mabanja paja, adziwe kuti moyo wachikulire umayenda chonchi. Ifeyo pali ma cases ena azathu achipatala amatcha kuti dementia. Ndi matenda amene amakhala ngati amasokoneza ubongowo, kuti kaganizidwe kamakhala ngati kobwerera munthu kamakula. Umapezeka kuti maybe olo kugona umene abwebwera, nthawi zina kangoyenda. So zimene zijazo because anthu m'mudzi ena sakudziwa kuti ndi chani, amazipanga interpret ngati unthakati, ufiti. Amangoziyankhulira, amangozitere mapeto ake akuwapanga persecute zinthu zosayenera. So zikutengera wani kuyambira boma, ifeso ngati amabungwe komanso ana pabanja on a family level, pakhale dissemination ya information yokwanira bwino kuyambira madera wena aliwonse, kuti anthu adziwe kuti munthu ukakula umakhala chonchi, umoyo wake umayenera kuti uzitere. Munthu ukaona wachikulira apanga izi ndizi, zikutanthauza izi ndizi, ukadaulo umenewo ukufunikira kopya. Komanso ndibwererabe kuboma, chifukwa iwo ande kholo, iwo ande gwero la zonsezi. Kutokhala mabungwe, kutokhala anthu akufuna kwabwino, komabe by the end of the day it goes back to the government. Iminebe ndinena kuti to me my assessment is they are not doing enough. Why am I saying they are not doing enough? Bwana Vikhumbo anenapo kunena kuti kwa iwo ngati boma amalimbikitsa kuti anthu aja akhale kaye pabanja. Akhale pabanja, zikafuta pabanja kena kono mwina we should seek other alternatives kuti anthu aja tingathandize bwanji. Koma you could see kunena kuti for so long that it has been a failed initiative, a failed drive. Imene it hasn't yielded any result kuti moyo wanchikulire angasamalidwe. Mmeneso ananenera kuti ana akumakula moyo wa town muno osadziwa kuti gogola ko ndani, osadziwa kuti fumu yako ndani, tiye wako ndani. Panopa kuti mwina chifukwa cha NRB umapangidwa force kwa kumananda a village akumudzi chifukwa zoti kufuna kuti chanzika chituluke. Komano tikukula osadziwa zinthu ngati zimene zichazo. So because we don't know, zikumakhala zovuta kuti pa family pamene tikumapanga drive kuti akhale paja, pamene pajapa patuluke solution, patuluke ujeni, pamene pajaso ndi pamene pakumakhala number 1 potulukira nkhaza pamene paja. So we should start now looking external, abroad, kuti apapa zatikanika, tivumere zatikanika. And the better the government realize kuti apapa zativuta, then zitithandiza kuti apapa zativuta yese mwina njira izizi. Because ngati anthu akumabwerera mu office ndikumauza kuti tilibe poti tingakusungeni, that should tell you the gap, the need ya the outcry ya help imene kufunikira. Because munthu uja ngati muli ndi malo oti mutha kumuyika, there's no need kuti mukambweze kunena kuti komando ndeti kufusireni kwena kwa tilibe malo tingakuyikire. So pali ma situations ena they are going, whether we like it or not, they are growing high. Kunena kuti panopa government should start investing muma elderly homes. If kutakhala ma elderly homes in almost every region, mene tikhalira kani ma secondary school, kuti pali ka health facility pamene pali ka chipatala kabwino, kuti kazingo yang'anira moyo wa zigogo, pali ka phala pamene paja, pali ka chani, ndikhulupirira kuti mavuto inawa atha kumachepa than kuti tingokhala kunezo kuti zithera pabanja pompa. Zeni zikafuta pabanja pa maybe tilowemo, but zikafuta pabanja paja kuti tilowepo tukukanikanso kuti tilowepo, because ma solutions, ma structures ena we haven't put in place kuti anthu achikulire asamalire. Avinkhumbo mumaliza motani? Kumaliza wake tinene kuti nkhani yaikulu ndionena kuti mwina tichilimike ku nkhani ya yowadziwitsa anthu nkhani za achikulire. Chimene anenera anzangawa nkunena kuti pali zinthu zina zimene zimasintha munthu ukamafika zaka zimenezo. Ndi chifukwa ambiri amakhala sakudziwa chimene chikuchitika
amayamba nokuona ngati mwina munthu uyuyu mmene wasinthiramo mwina sopano wakhala ndi mphamvu zina zake zonena kuti akhoza kuchotsa moyo wa munthu wina paja amanena kuti awawa ndi afiti. So kupita isogolo tikuyenera kuti tichilimike ndithu kunkhani ya awareness, komanso kunkhani ya malamulo ndikonena kuti malamulo athu akhala kwa nthawi yayitali asali wokomera anthu achikulire. So pachifukwa chimenecho titawunikira tinazaona kuti nono apapa pakuoneka kuti pali ndithu gap yoti tikonze. So takonza lamulo limene tinene kuti pano tsopano linakhazikisidwa. Kwangosala ndikungopanga ndondomeko ziwiri zitatu kuti sono lamulo liyambe kugwira ntchito. Lamulo limene tikati tiliyang'anisise likhala lamulo limene lithandizire kwambiri kupitisa miyoyo ya anthu achikulire patsogolo, kuteteza maufulu awo, komanso ndi lamulo lonena kuti lakhudza kwambiri mbali zimene achikulire amakumana ndi ziphinjo kwambiri. Nkhani za nkhaza zili mmenemo, nkhani za kulandira chithandizo cha kuchipatala zili mmenemo, nkhani zonena kuti achikulire akusungidwa pamalo pena pache ngati mene apangira anzathu amayimbambandewa zili mmenemo kuti ziyenda bwanji. Ndi muli nkhani zonena kuti zikukhunza miyoyo ya anthu achikulire. Andi tikukhulupirira kunena kuti tikachilimika kupeza ndalama zokwanira tikhala tikuzungulira kuti tidziwitse adindo ndi ena onse okhuzika za lamulo limeneli kuti anthu alidziwe ndithu kuti kodi mulamulo limeneli muli zotani, komanso kodi ubwino wake okhala ndi lamulo limeneli ndi chani. So kupita kwa aposo tukamba za maprogramuso ena amene lamulolo lanena kuti akhalepo, amene akuyang'ana za umphawi sopano. Mazava amasina manena zonena kuti mwina azilandira kena kake. So mulamulomo zimene zozo zilimo zimene tunena kuti wachikulire pakhale program yapadera yonena kuti azipasidwa kanga chepe pa mwezi kuti kamene koko azitha mwina kuzipezera ziwiri titatu tumene tili toti tingamsausa. So ndi lamulo lonena kuti lakhudza madera ambiri amene akhuza miyoyo ya anthu achikulire. So kupita chisogolo tingochilimika kudziwitsa anthu za moyo wa kukhala munthu wachikulire, komanso tionetsetse kunena kuti lamulo limene lili talitengera kwa anthu alidziwa kuti mulamulo muli zotani. Chifukwa anthu akadziwa athano kubwera kuboma kuzana tiya pakufunika idzi munanena nokha kuti lamulo likutere. Chifukwa ngati anthu sakudziwa sangapange demand. So we need kuti anthu atso adziwe, komanso anthu amene amapanga za malamulo anzathu amakhoti anzathu apolisi tikuyenanso kuti afikire ndi lamulo limene kuti adzionena kuti okay ngati munthu wapanga chinthu china chake kwa munthu wachikulire pali lamulo lake lapadera limene tikuyenera kuti tigwiritse ntchito kuti munthu uyu timpase chilango choyenerera. So kupita chisogolo tikuona kuti mwina miyoyo ya anthu achikulire zina ndi zina zisinthabe. Zomwe kwambiri amene nda Stephen Vinkhumbo, mmodzi mwa akuluakulu ku nduna kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, komanso umayang'anira ndithu nkhani za chitukuko cha madera ndi nkhani za anthu achikulire. Tikuthokozeni kwambiri kuti munapeza mpata kuti mukhale nafe limodzi pa zokambirana zimenezi. Tinalinso nda William Kajamphakeni kuchokera ku Tithandizane Older Persons Association ku area 23 mu mzinda wa Lilongwe. Takuthokozani kwambiri chifukwa cha nthawi yanu, komanso nayi nda Richard Masina kuchokera ku Mayimbambande Foundation, iwo ndithu amayang'aniranso anthu achikulire. Thokozeni kwambiri kuti tinali limodzi muzokambirana zimenezi. Kwa inu amene mwakhala mukutsatira program yathu, ndikudziwa ndithu kuti muli ndi ndemanga zosiyanasiyana pa zimene takambirana. Mutha kutitumizira ndemanga zanu kapena mafunso pa 0991158841 0991158841. Tufuna timvenso maganizo anu kuti kodi ndi nkhani ziti zimene mukuona ndithu kuti titha kuzisintha pa nkhani ya mmene tikuyendetsera nkhani za anthu achikulire kuno kwathu ku Malawi. Tithokoze kwambiri Women in News amene akutipatsira zokambirana zimenezi pano pa Zodiac. Tithokoze Andrew Michembo amene ali pamakina.
ine ndine Chance Mloza Banda. Tikumanenso mpulogalamu yathu yotsatira imene tizakhale tikuwunika kuti kodi malamulo amene tinali nawo kale kuno kwathu ku Malawi anavuta pati kuti tikhale ndi lamulo latsopano. Pulogalamu imene tikhala ndithu tikuwunika kuti kodi ndondomeko zimene tinali nazo ndi zotani, nanga tiyembekezere zotani mu lamulo latsopano limene ndithu lasayinidwa nda president athu. Mpulogalamu yathu yotsatira tizakhala tikuwunika nkhani imeneyo. Ndikuthokozeni kwambiri kuti tinali limodzi, ndikufunireni zabwino zonse.